Originaire d'Asie, la marjolaine a été introduite à La Réunion par les engagés indiens. Utilisée lors des cérémonies religieuses et aussi dans la cuisine comme condiment, cette herbe aromatique est reconnaissable par ses feuilles ovales et par ses toutes petites fleurs de couleur rose pâle. Oui, Marie-Jolène, an kréol, i di Marie-Jolène, in ti tizane osi ke nou trouv dan lé kour, lé pèrsone ki koné litilizasyon de la marjolèn. Sé sir ke avan, lavé plis de marjolèn dan lé o, dan lé kour. Zordi, le moun la abandone in ti pé sa, mé sé in ti plant ki pous fasilman, in trè bo parfin é ki lé trè itil kan on lé azité é k'on a dé zanfan azité. Sé in ti plant ke lé itilizé, toujour itilizé pou kalmé é osi pou le somèy. Ti pé de marjolèn le soir avan de dormir, in ti infizyon de marjolèn. Vréman, i fé di bien, i aport le kalm é la pézibilité. Pou la nuit, pou in bone nuit de somèy. É lé zanfan azité, mi diré mèm k'on pé fé lé bin avèk in ti pé de marjolèn é d'ot ti plant, in ti pé de rasine de sansitiv, in ti pé de tonbé. Sa, sé in ti plant ke lé vréman aprésié dan lé tizane kalman de somèy. Marie-Jolène, sa pous fasilman, in ti koin ousa ke sé asé arozé. É sa pé èt osi rézistan o séshrès, é sa tien le kou, sa repous tou lé zan si on tay. Bèl ti flèr. A prann la plant kan èl lé fléri konmsa la, ankor méyèr kan èl lé fléri konmsa pou litilizasyon. Pèrsonèlman, sé tout la plant ki lé itilizé. In foi ke la plant lé bien mir, bien adilt, sé sir ke lorsk èl lé fléri, kan la plant lé fléri, lé myé, lé méyèr. Mé sé tout la plant, lé ti fèy, lé ti koup tou, é mi fé dé préparasyon avèk tout la plant la. Lé ti tij, lé fèy, ti flèr é tousa. Bien séshé dabor, sirtou kan lé bien imid konmsa apré in ti zourné de pli. Donk bien séshé, in landroi sèk, pa k'y é dé zinsèk osi ki pous dési. É ansuit, itilizé in foi bien koupé, bien séshé, bien préparé. Voilà, pou la marjolèn. Konm nou voi, la marjolèn, i pous fasilman. I pous fasilman dan lé o konm dan lé ba. Sa pouré èt osi dan lavenir dé roshèrsh de plant pou nou, pou fournir dé zuil ésansièl. Sé konm sé in plant a parfin. On inport kan mèm pa mal d'luil ésansièl. Marjolèn pé èt in ti plant ki pé èt distilé isi é produir sèt luil ésansièl. Donk sé vré ke luil ésansièl, konm tout lé zuil ésansièl, a itilizé avèk parsimoni é a fèr atansyon. Lé fanm ansint, lé pèrsone ki ont dé problèm de po, sa pé brilé, dé problèm de po, ne pa itilizé lé zuil ésansièl su la po konmsa dirèkteman, sa pé brilé. Ti infizyon de yapana é d'anis, nou la bien manzé la, é nou va boir sa zis apré pou bien dizéré. Voilà, le ti tizane yapana é anis bien mélanzé la. Pé razout in ti pé de marjolèn dedan, i fera pa de mal. Voilà, nou lé a sink, sis pèrsone la. Voilà la doz pou sink, sis pèrsone. Nou va mèt sa dan in ti résipian la, pou vèrsé la dsi de lo ke la bouyi. De lo lé sho, sho, sho. Bone tas shakinn. On va lésé sa. Voilà. La plant, lo i komans a shanzé de koulèr la, on voi bien. É sa i komans a èt parfimé osi, on san la bone tizane la. Tout sa sé marjolèn, an pous la. Le ti po ke lé pozé la pou reprann dé ti boutir apré, in ti boutir de marjolèn. Sa sé in ti boutir de marjolèn. Vit fé, on fé in ti karo de marjolèn avèk sa. On mèt sa dan in ti po. La, vit fé, on a dé plan de marjolèn. Poukoi pa mèt an po, an tèr, in ti pié de marjolèn la. La, la, on fé sa konmsa. La, la. Marjolèn lé pa difisil pou pousé. Voilà, in ti po de marjolèn, bien arozé. Sa va partir.